רבונו של עולם גאט פון אברהם פון יצחק און יעקב היט אן פאלק ישראל פון אלע זיינע לעבנס ליבע שבת קודש גוטע וועג איז וואך נאך חודש יאר זאלן צו קומען צום שלמות צום נוסח חכמים סבס בדברי חברים טובים ספיקות ברוך ברוך שמו עם בשלוש עשרה קום שלך בגאולה קרובה מהרה בימינו זכות מות נביאות משה רבינו שלום בנו של עולם די ביסט דאך נותן אויף כח גדמי נישט קינדלעך אויך געזונט און כח די זאל מען צו דינען קענען איך וועל ווייטער נישט אין וואכן חודש ניסן זאלן צו קומען צו געזונט צו מזל צו ברכה והצלחה צו עושר וכבוד ישיבה מיינען צו מיר חי ריחם זען ווי איך בסייעתא דשמיא לנו כל ישראל בני אמן דאס איז תפילה פון הייליגע רבי לוי יצחק און צו סאשע מברדיטשוב זכותו יגן עלינו אמן הנה אל ישועתי אבטח ולא אפחד כי עזב יוסי מסור אדוני ויהי לישוע שבתי מים מסוסים מיין ישוע אדוני שלום כולי כח סך סלה אדוני צבאי סימני משגב לני אלוהי יעקב אדוני צבאי סימני משגב לני כבסלה אדוני צבאי סימני משגב לני כבסלה אדוני צבאי אשר ידם בתוך בך אדוני צבאי אשר ידם בתוך בך אדוני צבאי אשר ידם בתוך בך אדוני הושיע המלך עינינו במקומי אדוני הושיע המלך עינינו במקומי אדוני הושיע המלך עינינו במקומי ליהידם אויס אור ושמחה וששון ויקר כן תהילני כן תהילני כן תהילני כוס ישיר אשא בשם אדוני הכוס במרנן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני בשמים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מרי האש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין קודש לחול בין אור לחושך בין ישראל לעמים בין השביעי לששת ימי המעשה ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול גוטע וואך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם על גפן ועל פרי הגפן ועל תנובת השדה ועל צפון דתר ברחבה אשר עשית מזלת לבשים עליך ולפיות. וגם לילה צדקתך כהר תבור על חטאי עבור תבור כמס מלכי עבור ואשמורה בלילה כל חוינס מנחסי מי יתן מנחסי גד ינחס בכל לילה כלי בל ינטל סך לי שהמנו טל שוישנו טל כסס וסיס אנחנו בידך כך, סלח נא על כלכם. יום ליום ביום ולילה ללילה. אמר קודש לכל חטאינו יום כל. זוהינו וחסבנו יאבק כל וחכם בלילה. גוט וואך.